İsra suresinde de Allah Teala estağfirullah ve la tubazzir tabzira innel mubazzirine kanu ihvane şeyatin. Sadakallahu aleyhi. Israp kılbağıla, maldı cumşalbay turgan жаққа cumşavağıla. Antip ısrap kıla turgan bolsoңor, мындай ысрапкерчилерди Allah Teala şeytandardın bir tuğanı деген. Kim ысрапкерчиликке жол берсе, ысрап кыла бере турган болсо, Kur'anda şunday атаган экен, ихвану шаятин дейт. Şeytandардын bir tuğanı болуп эсептелет экен. Ошондой Kur'andагы şeytandын bir tuğanı деп, şeytandын досу деп, эң bir Kur'andагы мындай адеп менен айтылган, тагылган биз үчүн bir жаман сыпаттардын, жаман аттын бири да бул. Адам şeytandын досу болуп калыш, şeytandын bir tuğanı болуп калуу ысрапкерчиликтен улам. Бұл Құрандагы ысрапкорлорго айтылган эң жаман аттардан.